Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта Республика кӑларӑм студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре ҫулсерен ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм такӑр ҫул хута каять. Вӗсен пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑракан лабораторие кӗске вӑхӑтра хута ямалла. Асамлӑха ачасем ҫеҫ мар, аслисем те ӗненеҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш поликлиника ӗҫченӗсем Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ сыватмӑшра пылак кучченеҫпе кӗтсе илеҫҫӗ. Кавӑн кукли, хуплу, шаркку авалтанах чӑваш хӗрарӑмӗсем кӑмакана лартса пӗҫернӗ тӗрлӗ тутлӑхсем хутӑштарнӑ. Ҫак пуянлӑхпа паллаштарма республикӑра Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи наци апачӗсем конкурс иртрӗ. Кӑҫал тӗрлӗ программӑпа Чӑваш Енри нумай ҫухрӑм ҫул такӑрланчӗ. Ку енпе ҫитес ҫул та ӗҫлӗҫ. 2022 ҫулта ҫул-йӗр тытӑмне аталантармалли ӗҫ йӗркине правительство ҫуртӗнче тунти-унсерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫулсен юсавӗн пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑракан лабораторие кӗске вӑхӑтра хута ямалла. Ӑна туса хуни проектсен тата материалсен пахалӑхне те ӳстерӗ. Унсӑр пуҫне конкурссен вӑхӑтне кӗскетме тата строительство ӗҫне йышӑнма та пулӑшӗ. Ку питӗ кирлӗ ӗҫ. Кунта лайӑх та уҫӑмлӑ ӗҫлемеллине каларӗ регион ертӳҫи. Олег Николаев ял тӑрӑхӗсенче ҫулсен проектне тӑвассипе тата строительство ӗҫӗпе программӑна инвентаризацилеме сӗнчӗ. Ӑна ял пуҫлӑхӗсемпе тишкерсе сӳтсе явмалла. Кирлӗ пулсан улшӑнусем кӗртмелле. Ку ӗҫе кӑрлач уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне ҫулсем ҫинчи фото тата видеосӑнавӗн пӗрлехи тытӑмне те йӗркелесе ҫитермелле. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫул-йӗр фончӗн укҫипе мӗнле усӑ курнипе пӗтӗмлетӳ турӗ. Фонд виҫи кӑҫал ытти ҫулхисенчен пысӑкрах – 5 миллиард тенкӗ ытла. Тупрапа 468 ҫухрӑм тӑрӑшшӗ сыпӑксене юсанӑ, ҫӗнӗ 7 ҫухрӑм ҫул тунӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ ӗҫ калӑпӑшӗ те пысӑк. Анчах та укҫа-тенкӗ пурпӗрех ҫителӗксӗр. Ку ӗнтӗ ытларах вырӑнти ҫулсем тӗлӗшпе. Вӗсен тӑрӑшшӗ 10 000 ҫухрӑмпа танлашать. Ҫав шутран 30 проценчӗ ҫеҫ нормативсене тивӗҫтерет. Ӑна валли пӗтӗмпе 9 миллиард тенке яхӑн кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑйлӑ ҫил тухнӑран Чӑваш Енри 4 000 ытла ҫурт электричествӑсӑр тӑрса юлнӑ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫил ҫеккунтра 22-23 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ҫӑлав службисем муниципалитетсенче ирчченех ӗҫленӗ. Чӑваш Енри 11 районти 39 ял ҫутӑсӑр ларнӑ. 4 000 ытла ҫуртри 11 пин те 300 ытла ҫын тата виҫӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект. Чӑваш Енри патшалӑх синкерлӗ лару-тӑру комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, электричество тытӑмне юсаса ҫӗнетме 15 бригадӑпа 17 техника ӗҫленӗ. Раштав уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ирхи сакӑр сехет тӗлне кашни киле ҫутӑ ҫитнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗ те шар курнӑ, вӑйлӑ ҫил пилӗк хутлӑ ҫуртӑн тӑррине илсе кайнӑ. Телее, инкеке лекнисем пулман. 1989 ҫулта тунӑ ҫуртра 110 ҫын пурӑнать тата 20 ача. Вӗсене пурне те вӑхӑтра пулӑшу панӑ. Халӗ Сӗнтӗрвӑррисем ҫурт тӑррине тӑвассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫуртра ӑшӑ, ҫутӑ, шыв пур. Ку енӗпе чӑрмав ҫук. 26 метр ҫӳллӗш ӗҫ паттӑрлӑхӗн хули. Стелла Шупашкар хулин варринче вырнаҫнӑ. Унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ предприятисен списокне кӗртнӗ. Юнашарах тӑватӑ тӗрек юпи. Унта вара тылра ӗҫлекен ҫынсемпе заводсен ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Шупашкарти 14 завод та фронтра кирлӗ хатӗрсем кӑларма пуҫланӑ. 1941 ҫул вӗҫӗнче Чӑвашра хатӗрлекен тавартан 80 проценчӗ вӑрҫӑ хирне ӑсаннӑ. Хӑйсене хӑйсем шеллемесӗр вӑй хунӑшӑн 250 ҫын орденпа медале, 2000 яхӑнӑшӗ Чӑваш АССРӗн Аслӑ Канашӗн Хисеп хутне тивӗҫнӗ. 20 пин ытла ҫын 1941-45 ҫулсенчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медаль хуҫи пулса тӑнӑ. Несомненно, люди, которые трудились в годы войны в городе Чебоксары, на тех заводах, которые были названы, показали и мужество, и отвагу, и совершили настоящий подвиг, подвиг трудовой и по значимости не менее важный 320-мӗш заводра ҫеҫ халӗ вӑл Чапаев ячӗллӗ шутланать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӑватӑ ҫулта 30 миллион ытла йӗтре, бомба, тӗтӗм шашки хатӗрленӗ. Пӗрлешӳ конвейерӗнчен кашни тӑватӑ ҫеккунтра пӗр хатӗр тухнӑ. Кӑҫал ӗҫ паттӑрлӑхӗн хули ята тӳрех Раҫҫейри 12 хулана панӑ. Ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвне кӗске вӑхӑтра пурнӑҫларӗҫ. Стелӑна пур хулара та пӗр евӗр тунӑ. Ӑна ҫарпа истори пӗрлӗхӗ хатӗрленӗ. Анчах та кашни регион хӑйӗн композицине кӗртме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Мухтияр Велиев. Ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Шупашкара ӗҫ паттӑрлӑхӗн хули ят парассине ҫирӗплетекен хушӑва алӑ пусни пирки пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ. Шӑпах ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗчченех республикӑн тӗп хулинче паттӑрсене халалласа стела тӑвас ӗҫ хӗрӳ пулчӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре шартлама сивве пӑхмасӑр Раҫҫейри ҫарпа истори обществи пӗрлешӳ ертӳҫин ҫумӗ Николай Овсиенко хутшӑнчӗ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑм ҫуратнӑ-ха ҫак палӑк? Ун пирки республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсене асра тытас, истори тӗрӗслӗхне упраса хӑварас ыйту нихҫанхинчен ҫивӗч. Вӑрҫӑ пырса тивмен, хурлӑх кӳмен пӗр ҫемье те ҫук-ҫке республикӑра, ҫӗршывра, терӗ Николай Овсиенко. Ӗҫ паттӑрлӑхӗн хули Шупашкарта уҫӑлнӑ палӑк питӗ килӗшнине палӑртрӗ вӑл. Истори енӗпе ӗҫлекенсем те, республика ертӳлӗхӗ те ку енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени ҫинчен каларӗ. Ҫамрӑксене ҫак палӑкпа паллаштарас тӗллевпе QR-кодсем вырнаҫтарма ачасене стела ҫине ӳкернӗ заводсене экскурсисене илсе ҫӳреме сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме палӑртни ҫинчен Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсене халалланӑ асӑну комплексӗ тунӑ ӗҫ-хӗл пирки тӗплӗ каласа пачӗ. Паттӑрлӑх темине Чӑваш Енри пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ хӑна. Паттӑрсем ҫинчен ытларах тӗрлӗ кӗнекере, кинофильмра вуласа пӗлме пулать. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене шкул саккинченех мӗнле вӗрентсе ӳстермелле, патриотлӑх туйӑмне вӗсенче мӗнле чӗртмелле, ку тата ытти ыйтӑва ҫак кунсенче ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Но другие богатством гордились или знатностью, а мы – профессией. А что это за профессия? Родину защищать. Ку фильма пӗр кинотеатрта та кӑтартмаҫҫӗ. Хальлӗхе. Вӑрҫӑри ҫамрӑк паттӑрсем ҫинчен тӗрлӗ урок ирттерме, видеоӗҫсем кӑтартма сӗнчӗ Раҫҫей офицерӗсен пӗрлешӳ ертӳҫи Сергей Липовой генерал-майор. Мӗнрен пуҫланать паттӑрлӑх тата яш-кӗрӗме мӗнле Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентмелле? Шӑпах ҫак ыйтӑва хускатрӗ ҫавра сӗтелте. Ялав, гимн пӗлтерӗшне ӑнлантарса шкул саккинченех ҫамрӑксене ҫак патшалӑх символӗсем ҫинчен каласа памалла. Раҫҫей историне икҫӗр тӗрлӗ кӗнекепе вӗрентеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен 5 страницӑра ҫырса кӑтартнӑ. Тулли информаципе ача паллашайманнипе вӑл ҫӗршыв историне те пӗлмест. Ку пысӑк ҫитменлӗх. Тарӑн пӗлӳ илеймен, ҫирӗпленмен ӑс-тӑнлӑ ҫамрӑка тӗрӗс ҫултан пӑрса яма вара нумай кирлӗ мар, терӗ Сергей Липовой генерал-майор. Ҫавӑнпа та чӑн-чӑн тӗплӗн ҫырса хатӗрленӗ пӗр кӗнеке кирлӗ терӗ вӑл. Ку шухӑшпа Раҫҫейри ҫарпа истори обществин ертӳҫин ҫумӗ Николай Овсиенко та килӗшрӗ. Шӑпах вӗсен пӗрлешӗвӗ тӑрӑшнипе Мускаври темиҫе сумлӑ университет ӗҫченӗсемпе пӗрле пысӑк ӗҫ хатӗрленӗ. Владимир Мединский те ҫак пысӑк проекта хутшӑннӑ. Ку кӗнеке концепцине Раҫҫей Патшалӑх Думинче пӑхса тухма шантарчӗҫ Анатолий Аксаков тата Алла Салаева депутатсем. Регионсем ӑна Раҫҫей Ҫут ӗҫ министерстви урлӑ саккас туса хӑйсем патӗнче пилот шайӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Наталья Николаева ертсе пыракан Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ те паттӑрсене халалласа патриотлӑх туйӑмне ҫӗклес тӗллевпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Шупашкарти паттӑрсен урамӗсем, паттӑрлӑх урокӗсем, ашшӗнчен ывӑлне, амӑшӗнчен хӗрне, вилӗмсӗр полк тата унта тыл ветеранӗсене хутшӑнтарни. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе «Хранители» спектакль тата ытти киноӗҫ. Чи пахи, ҫак ӗҫсемпе паллаштарнӑ чухне шӑпӑрлансем шыв сыпнӑ пек итлесе ларни, кашни сӑмаха ӑша хывни, терӗ Наталья Николаева. Мускавран килнӗ сумлӑ хӑнасем ку паха проектсене ытти регионта та сармалли ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Иртнӗ эрнепе танлаштарсан хальхинче Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ чакнӑ. Ҫапах та ҫак сӑлтав лару-тӑрӑва лӑплантарма май памасть-ха. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине тӗрлӗ вырӑнта мӗнлерех пӑхӑннине тӗрӗслев ушкӑнӗсемпе пӗр танах регион ертӳҫи те тимлӗхрен кӑлармасть. Ҫитес вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусен йышӗ хушӑнӗ-и, кану тапхӑрӗнче вакцинаци тутарма май пулӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен штаб ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Иртнӗ эрнере кӑтартӑва шута илес пулсан, кунсерен кӑшӑллӑ вируса ҫаклатакансен йышӗ 77-рен пуҫласа 102 ҫын таран. Ытларах аслӑ ӑру ҫыннисем чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 60 ҫултан иртнисем валли ҫитес вӑхӑтра комплекслӑ мобильлӗ ушкӑнсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен пулӑшӑвӗ килрен ҫӳресе сыхлӑх эмелне ярассипе ҫыхӑннӑ. Вирус ачасене те пӑрӑнса иртмест. Ҫак тапхӑрта чирлекенсен йышне чакарас тӗллевпе шкул ачисен хӗллехи канӑвне маларах пуҫланӑ. Хушма кунсенче. кунсенче ача-пӑча вӑхӑта ытларах килте сипленсе ирттертӗр тесе тӑрӑшнӑ. Ҫавна май суту-илӳ центрӗсене те ҫул ҫитмен ачасене ашшӗ-амӑшӗсӗр кӗртмӗҫ. Кун ҫинчен калакан хушӑва ҫитес кунсенче алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртаҫҫӗ. Ларура суту-илӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. 2022 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен апат-ҫимӗҫ тата промышленноҫ таварӗсене сутакан пысӑк лавккасене кӗмелли хушма йӗркене ҫирӗплетесшӗн. Кӑшӑллӑ вирусран хӳтӗлекен эмеле шала яртарас текенсем Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче те вакцинаци уйрӑмӗсене ҫитме пултараҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ йӗркипе тӗплӗнрех Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерствин сайтӗнче паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта сывлӑх сыхлав тытӑмне йывӑр килчӗ. Анчах та тухтӑрсем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр малалла ырми-канми вӑй хураҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв ҫывхарнӑ май вара тавах сире хаклӑ тухтӑрсем акципе килӗшӳллӗн ыттисем пурнӑҫӗшӗн кӗрешекенсене ырӑ сӑмах калас текенсем, пылак парнесемпе савӑнтарас текенсем йышлӑ. Тӗп хуламӑрти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи иккӗмӗш поликлиника ӗҫченӗсемшӗн уйрӑмах пысӑк уяв. Сыватмӑш тӗплӗ юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫрӗ. Тӗп хуламӑрти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи иккӗмӗш поликлиникӑна медицина пулӑшӑвӗ илме куллен вун-вун ҫын килет. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн малашне кунта тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтма тата та меллӗрех пулӗ. Ҫывхарса килекен асамлӑ уявпа саламлама ҫитнӗ сумлӑ хӑнасене ҫутӑ та илемлӗ, хӑтлӑ сыватмӑшра кӗтсе илчӗҫ. Кунта вӑй хуракансем те улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Пирӗн паян питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн поликлиника тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Кунта халӗ ҫутӑ, питӗ илемлӗ. Эпир тулли кӑмӑлпа ӗҫлеме хатӗр. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ҫӗнелнӗ сыватмӑша тишкерчӗҫ. Кунта вӑй хуракан тухтӑрсене малалла ӗҫлеме вӑй-хал, чӑтӑмлӑх сунчӗҫ. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе саламларӗҫ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ вара тухтӑрсене кӑмӑллӑ, пылак парнесемпе хавхалантарса тав сӑмахӗ илсе ҫитерчӗ. Кунта вӑй хуракан медицина ӗҫченӗсем парнесемпе кӑмӑллӑ. Питӗ таса, ҫутӑ, халь ӑшӑ, пӗтӗмпех питӗ хитре, пӗтӗм кӑмӑлпа ӗҫлессе шанатпӑр. Хӑнасем нумай килчӗҫ паян пире саламлама. Пирӗншӗн спорте савӑннишӗн эпир тоже савӑнатпӑр. Паллах ӗнтӗ вӗсем пушалпа килмен. Пурте парнесемпе килнӗ, пылак парнесемпе, витаминлӑ парнесемпе килнӗ. Ҫавӑншӑн те савӑнатпӑр пире хисепленӗшӗн. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнелнӗ сыватмӑшра. Кунта вӑй хуракансем малалла тулли вӑй-халпа ӗҫлеме хатӗр. Шӑпах ҫак кунсенче вӗсем пациентсене те йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ӗҫлеме питӗ хавас, лайӑх туса пачӗҫ. Шап-шурӑ, таса, урасем те хитре, врачсем те хитре. Асамлӑха ачасем ҫеҫ мар, аслисем те ӗненеҫҫӗ. Кун пек ҫутӑ ӗҫ вырӑнӗ парнелени пирӗншӗн чӑн-чӑн асамлӑх, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Чӑваш шӑрттанӗ кӑҫал Раҫҫейре чи тутлӑ апатсен йышне кӗнӗ. Ахальтен мар, авалтанах вӑл пирӗн ӗҫчен те тарават кӑмӑллӑ халӑха сӑнлать. Ӑна тата тӗрлӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫе хатӗрлес ӑсталӑхпа паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ытти хӑна паян Шупашкарти пӗр техникума ҫитсе паллашрӗҫ. Тӑван халӑх апат-ҫимӗҫне хатӗрлеме пӗлекен поварсем хальхи вӑхӑтра ылтӑнпа тан. Туризм аталаннӑ май хӑнасем чи малтанах хамӑр тӑрӑхра пӗҫернӗ, хатӗрленӗ ҫимӗҫе астивме васкаҫҫӗ. Кавӑн кукли, хуплу, шаркку, пӳремеч авалтанах чӑваш хӗрарӑмӗсем кӑмакана лартса пӗҫернӗ, тӗрлӗ тутлӑхсем хутӑштарнӑ. Ҫак пуянлӑхпа паллаштарас тӗллевпе республикӑра Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи наци апачӗсем конкурс иртрӗ. Паянхи уява хур пусса килтӗмӗр, калач пӗҫертӗмӗр. Тата хуплу, капӑртма, пӳремеч, пулӑран кукӑль, йӑва пӗҫертӗмӗр, пылак ҫимӗҫ торт чӑваш ялавӗпех хатӗрлерӗмӗр. Тата ҫавӑн пекех шӑрттанпа тултармӑш хатӗрлерӗмӗр. Ҫӗнӗ хӑмларан сӑра вӗретсе килтӗмӗр. Шӑрттан Шупашкар салачӗ тата ытти апат. Пурӗ ҫамрӑксем виҫӗ номинацире тупӑшрӗҫ. Хуран кукли, хуплу тата ытти ҫимӗҫе конкурса хутшӑнакансем авалхи рецептпа усӑ курса хатӗрленӗ. Ҫапах та кашниех ҫӗнӗ сӗм кӗртме тӑрӑшнӑ. Акӑ калӑпӑр ӗҫмелли коктейльсем. Унта тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ хушнисӗр пуҫне чӑрӑш йӗпписем хурса илемлетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ытти сумлӑ хӑна хатӗрленӗ апата астивме мар, хитре ӳкерчӗк пек хурса темччен киленсе пӑхса тӑрас килет терӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ парнепе чысларӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.